Pigpapasalamat ni Barangay Tubog Uwas Albay Chairman Derek Ravago ang pagkakapili kan sa indang banwaan na pagkundusiran kan duwang aldaw na Enhanced Community Immersion Program kan Klas Mabanaag na nagklase ng Public Safety Basic Recruit Course sa PRO5 RTC Bicol. Sa pagtiripon, pigtukduan ng barangay tanod nin maniba ibang kaaraman arog kan mga teknik sa pag-aresto asin paggamit nin arnis. Nagkaigwaman in lectures as in demonstration, dapit sa proper sanitation as in first aid sa mga barangay health workers. Pigtukdo man sa aktibidad ang paggibo nin tusino as in empanada na magagamit ng GAD bilang dugang na income. Yung mga life skills and training skills na tinuro ngayon, makakatulong lalo na sa aking mga BHWN, barangay tanods, para mas mapaigting nila at magawa nila ng tama yung mga trabaho nila. Para sa ama kan banwaan na si Alcalde Domingo Escoto, bintahi ini. Bagay na madara nin positibong pagbabago sa indang mga konstituentes, lalo na sa pagmantinir nin matuninong na komunidad. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa RTC5 kasi napili po nila yung UWAS. Napakalaking bagay po dito sa amin to kasi yung mga barangay tanods namin kahit pa paano natuturuan ng mga basic kung paano mag-apprehend and handle ng mga ating mga pasaway sa barangay. Saro sa sanggatos na police trainees na aktibong naghiraskan sa iyang mga kaaraman, iyo si Marco Abainsa Jr. Sabi ni Abainsa, sarong orgulyo para sa iya asin sa mga pag-iriba niya sa klase, maging sa indang mentors na nakatabang sinda sa komunidad sa paagi kan paghiraskan sa indang mga kaaraman asin kakayanan. So unang-una itong immersion program, hindi lang ito for requirement upang ma-recognize at graduate kami. Hindi lang ito satisfaction na kung saan magkakaroon kami ng career development, kung hindi napakabusilak at ang sarap sa aming damdamin na tumulong sa community. Lalong-lalo na nung nakita namin nag-enjoy sila habang kinakandak ang program, may mga lectures tayo, intermission program, hindi lang galing sa amin mga police, kundi yung community, aliw na aliw sila na ipakita ang kanilang mga natatanging skills. Presente man sa aktibidad ang SK officials asin iba pang piling residentes hali sa Barangay Bagsa, Bagumbayan, Balugo, Mapurong, Matambo, San Agustin asin Barangay San Ramon. Nagtutubod ang Training Executive Senior Police Officer asin ang tagapagtaram kan RTC Bicol na si Police Executive Master Sergeant Ryan Lenaresas na dakula ang idadarang kapakinabangan kan aktibidad sa mga nagpartisipar maging sa indang police trainees. Napakalaking impact ito sa isang community dahil isa sa mga purpose ng ating Enhanced Community Immersion Program. Ito yung ma-strengthen natin yung relation, yung cooperation between the PNP and the community. Na-increase natin yung public awareness, law enforcement initiative and services na binibigay ng PNP. Mientras tanto, naging matrayumpo ang aktibidad sa tabang kan Bureau of Fire Protection asin sa suporta kan mismong lokal na gobyerno kan UWAS. Para sa mga Baratang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.